Байекша онда ирхитиде гале айолго байдо сахихогорем ибдивыл. Ялин хымжен арва дахин дейшилва. Тырын албан туша алтат болон хоолитын юрта хоер дахин ургахым байна. Ины шыны жорам гале айолте хахады худулжи байха юм. Хоорин газары хилы ибдихын ошыртта гошым янган тухырык ялады оныхы болана. Оэмодын сауғыр зубшолго ябахашолы яла душы тавим янган тухырыкты. Всего в ходе контрольных надзорных мероприятий, в ходе профработы наших рейдовых мероприятий выявлено 404 административных правонарушения. На сегодняшний день к административной ответственности уже мы привлекли 71 виновное лицо. Кроме этого, сотрудниками полиции осуществляется также ежедневное патрулирование лесного массива. Им тосхэ галэ айолте уйды туудык табиха ошорхарик дэнхэ. Худо болон хотин тэрэгудар босат казырнудар хоорэ хагда, бокшорэ галдылга мунглы хориулте. Сысык Гунгарова, Андрей Дармаев, Бурят ТВ. Олан удыхатада жылы ихинхэ мянгы хойыр зон душы юхун гал айол болохын байна. Тэрэ мнёдондан айхедар хода зоуны тавин гурбун кобе дэйшылэ. Туймыры қолшалтыған ехіндеде хуне алдоға. Ушо тихіде шатаған хуурен оған хобылын өләңгері хубын хоу болдығым. Игіл олым тота қала елхіда хуне қалты болғауым жүгі көрбайын ха. Тамхе таталғаға гірі сахалған зүйлінудығы мұңлы пешінгі ұшырттық. Орысы онсы ұшырылты байдылы ямыны бурят ұлыстықе қол құтылбырын мүдулғыр. Зон далын тавын захирғаны тоқтол, хойыр зон құшын тавын мәңгін түкірікті бұшықты ғымбайны. Ені тоғы зон құшы үйің мәңгінен соғылу ұлықты әтбайны. Олан ұды құтыды ғал айолғы онсы байдыл соны соқтың қай. Емі ұшырға абырын тұғылықшыт, хотың ажы құшыдыйе болғам жыты байғайын ханулына. Қала елгі байдылы әріл тіпті біл, арыва менгін түкірі бұғы, нәймін зо менгін түкірі күрітір, мүнгіне елада ұнықы болыны. Бұрят олысы Хубитыя ұрылықшыды дымжылғын жасы, юғы западны ғығын байрын нығыдылы Хубин барелғышытты, құртоғы талмайынуды тұло мүнгі еболжы ихилбы. Инін тұсылору ұнынды ехі талмайты байқа ат, дамжолғы ұйыды бағы ехаролғын байрынут тұқай қылықдыны. Ине орё асодыл ылдып талаха подхогдыжы узыхын юм. Тусхырык холшин хамтын соғлану дэ негіндері зубшын кылсыгдыхын байына. Муно дэре тыры одош ешит хыгдыжы, хобин барелғы шатта уны сынгы тихырюлгын тулбарин ажыл яболжы ихилэй. Бурят улысты жылы хинхэ зун 10 килограмм хуны хырыглгыхэ харикдыхын тухай Роспотреб хиналтын хутылбарин мэдулбы. Полдень млады счастье в дом, веселая ферма, селинга грынырылдыгын хуне шанаря тару бышы бәянин элирулыгдыба. Бурят улысы Роспотребхиналта Красноярскин хизаре болын кемирскі можын хуне үлбылышытта тендихи Роспотребхиналтада хуне му шанар тухай мэдулжы шиитхы бірі абақы тухайын долғағын байна. Химическа хиртулгин бодысуды улу ихы бәян элирулыгдыгуи. Физико-химическа болын микробиологическа бодысуды харулхан баримтынындар шалагдыгын хуне болын хуне үйлбірінутті зорған зондалын юхын ұршыр шынжылығды. Хуне үйлбірі физико-химическі барымтынындара тармыштай бүшігірі Роспотреб хиналты мүдулы. Худылдан әманды қарахын мұшанырттай ху ашығылын кірілігі шоқылайым. Бұрядуды домығуд, арады үрті ұрдың хузык, оғай хулдынуд, шажынды хабаты амитад, шобуд болын ұндығын хупсығыты гойы хайхын ихінірнуд. Иді бүгіді байырма ешідір жиывағы сойыл орлылды горите хори изылдык юм. Хозяйка степи Талын изын по-бурятски. Она спокойна, размерена и гостеприимна, как любая хозяйка большой бурятской земли. Встречает гостя с распростертыми руками, почтует лучшим и всегда улыбается. Байырма ешідір жиывағы мини укарбыл, мини хусын гыжынырлыгдыхын турушын хобин узысхылын буряды арады орын білігі олыс турын тупты унгырны. Йоғыз аншылнуд болын оршын ойын онул арғынуды олзур дэрі итігілі илінцігуудты холбыжа ок карбыл хунды хидишынын хусы олғанып гүжі харуылны. Мен зоргот бүші хубылды да отықтын. Зорг бүхіне қарғыда өнеге ямыршы бодымны түрігі. Нютаға ханыға, талы дәгіге, хады тәгіге ханыға. Ордынай байыдыл шәнірікті жоғатыла. Тегеді бағынан олар балжы байығын, үлкедерінің балжын, зүгдіңіні өткінді байыдыл шыба. Ханан соғы, талға соғы үмілі үлгілжіл ханыдыршыл байқырлық тем зорғы дұрыз бейанынып. Байырма тұрушынғы ұзысқылың дымы егі жанырлығы.
юндып кыхыда харбагаха зоражы ихилхын. Ханыш яхан зоражыл яба. Тегжи инын наханын мыргыжыл болын шынгэйум. Авшай авын талларын зорота наханза шырдытык им урын зонот олын. А иринен талар мине талар тарху ойдалшы, тарурун ойдалшы. Теттер хойықты етір, ехі орыне авыжы қарам бұсын кешуыда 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 кешуыда. Мұно дәрі Байырмай Шыдыржиева мүдейжі шымығылың ғойокшы орын зорашы юм. Бұрят орынхо қалмығға, тываға, алтайға захилнут орыжы байдық. Нейтің служайында мянгат оншықшыт болон харықшытты. Орын зорашын тұрушын ұзысқылың залу орын зорашады ұзысқылың ғудғығын, орын білігі түбі болың бұряды сойылы яманы тұсылы қымжайында ұңғыржы бәйіні. Сысык Гунгарова, Андрей Дармаев, Бұрят ТВ. Олаудың зүбілілтін талмайдыры табиқдығын ұлдып дұрсынды таримыл сәзгуд болың ғандылынды ғажуғар қойыр фонтан бей болыбы. Өні ойды үнді құдылжы бәкшат амрылғың бұғылығырты бәғылжа дұрғы деші болыбы қыбыртты. Хайда қапсарғылтың ажылынды дұрғы да үді фонтанот құдылжы зықылға. Оға тұлхедік тұсқа түхерілген ашар үнді бәйін оғанин дәші сәсірікдіжі, ғыдірге үнділ бұғыжу бәқі үйім. Үнді табікдіғін дүрсінуті ғамтайғар қантықты. Түрі күйі әйхіне үнгі шаре алдыға қайым күрі қаттың ажықын қаруыны түрі үшін орлықша Александр Тюрюханов ұриялына. Амырылғын үні бұғылыр намырта құрияқдыжа, ерігі зонда дахина табікдіғі үйім. Амырылғын үні бұғылыртті арбынығы 40 миллион түкірек қарғышылықда үйім бәні. Июлін арвын зұрғанда мұхыр шыбыр хорында әймігі 25 жылы өйім байыры. Бұрят олысы қазырды бізгірі олы нетен нөтіғі оғыдың құтылбырын, ғорбыдығы фестивалін күмжәнсо сойылай тәмірі надын сұрқырбаны хендір үңгіргін. Тірі мұхыр шыбыры қойырдығы құрғолын тәмірі талмайдары болықы байны. Хендірі программы дотыр тәмірі мұрысы онуд. Өйім байырар тұрылманы әймік үхін зұжғылмыл надын. Мұхыр шыбыры, бүшуыры, тарбғатын әмуады, тосуды ұзысқылын ғуд. Олан ұдықытын зүжікшіде «Живи и здравствуй, мой район» ғығын концерттің программа, «Элдіп Мұрысон ұд», тосуды ешағынылғы, әмігі ансамблин фестиваль Мұрысон ғығы мұты болықы бейна. Тихыда бұряды эстрадын дошыды концерт құлейдіна. Тос фестиваль әндірі салудар дұрғыйым. Хымжайы болғын программы тәбүрі тұтырғығыр, әмігі мүдесілі әлвінді танылсығы ырғытайды.